warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil kiram wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala ta'ala, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kafala al-yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abi Tilamno ataupun Abi Zulfikar beserta keluarga. Nyang geutanyoe muliakan Teungku Raja Munsyi Keumasjidan di teumpat nyang mulia nyoe, dan segenap para panitia masjid, para remaja masjid nyang kamoe muliakan, mandum gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian ataupun pimpinan majlis taklim. Nyang kamoe muliakan mandum Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, para sekdes, para bendahara nyang na dalam taslim masjid nyang mulia nyoe, dan kepada mandum para ketua pemuda nyang ka neugelar acara santunan aneuk yatim menyambut bulan suci Ramadan, serta acara dan peugah peunutôp beuet, pakon beuhe that daya tôp. Berarti meunyoe ka tapakat tôp beuet, nyan ka pakat tôp agama. Han cocok nyan judul. Dan peugah tapiôh beuet. Berarti Seperti lé geutanyoe, cak lôn ureueng brôk pakai ubeut. Sabab ureueng hana jak beuet nyoe, ureueng bebas daripada bai'an. Salah rayeuk tanyoe deungon Allah, salah rayeuk tanyoe deungon Rasulullah. Man putra cit judul malam nyoe, beuet laju, beuet menyambut buleuen suci Ramadan. Oh, meunyoe teukeudi na program teuh malam nyoe pengajian penutupan beuet sementara untuk tasambot buleuen Ramadan, nyan bèk rôh lôn. Bèk rôh lôn ureueng tôb beuet, beusiat lé lôn ngon cok. Alôn deh. Meunyoe teukeudi tapakat yue siat, lôn hana kupakat nyan. Neubi nyoe dayah. Tanyong-tanyong bak dewan guru, ya tanyong bak lôn, pajan Nabi ya bri dayah tho yue bèk. Nyang ka jak hukôm ka lakèe bri hukôm, nyang deuh ka jak bungkon ju. Man dayah-dayah laén na bri ya gob. Pakon bak dayah tanyoe hana bri, nyoe dayah lôn jih dayah gob. Dayah lôn meunoe brat-brat. Oh, teukeudi meunyoe ka neuwoe, woe laju. Nyang ka ringan-ringan teuma, ya woe, ya tui mantong, nyang ka ijok lé geunteun. Ci angieng mantong geudua bak thot, ataupun ho ka geujak. Nyang ka lheueh angieng, woe lom keunoe. Artinya, salah. Putra nyang salah, di saat geutanyoe hana tabeuet leubeh bak lhèe uroe, nyoe jiwa geutanyoe ramah. Kan tanyoe peugah nyan, Nabi nyang peugah. Para sahabat, para alim ulama ka lheueh peugah. Tanyoe hana jiôh ileumèe daripada 70 jeuem. Dalam masa 74, dalam masa 70 jam, geutanyoe payah tahadir droe untuk jak beuet sijeuem. Berarti 3 uroe 3 malam, nyan batas terjauh geutanyoe hana meusambong deungon sanak ileumèe. Tapi meunyoe andai kata hana rôh tanyoe cit, ha, tapeugah, tabata-bata droe teuh. Alah teungoh tajak lom, nyan lé tajak tanyoe meuriwang bak thot lom. Nyoe keuh nyoe dayah beuet na jeuet dan. Ha, dikeuneuk-keuneuk jeuet tapakat bri. Tantang buleuen Ramadan buleuen tôb beuet. Geupeugah buleuen Ramadan buleuen ibadat. Ha, ci buka kitab. Ci buka kitab, meunyoe neuneuk kalon leubeh mudah. Ha, kalon nibak Sirus Salikin kadang nyan jeuet tabaca. Ha, tanyoe meunyoe hana kitab Ihya rumoh, hana kitab Ittihaf meunyoe rumoh teuh, hana kitab rayeuk-rayeuk, andai kata na kadang kitab aneuk miet ataupun kitab awai, hana tadapeuet lé intan-intan meutuléh ataupun na meutuléh hana tadong baca, karena ka treb hana taeu kadang. Nyan buka Sirus Salikin, kalon bab-bab rahasia di dalam buleuen Ramadan ataupun fadilah, kemuliaan, balasan, gandaan, pahala nyang neubri lé Allah khusus keu ureueng jak beuet seulama Ramadan. Ramadan nyoe bonus. Bonus nyang luar biasa le. Jadi, hai jeuet pih, meunyoe teukeudi tapeugah, lé ureueng muda-muda, na pengajian para pemuda, bèk takheun miyueb beuet. Seulama buleuen Ramadan, ka jiamai nyang gata beuet. Keupeue? Supaya lé geutanyoe ngat rôh ureueng beuramal deungon ileumèe. Bukan dalam artian, apa kamu dengung kamu? Bukan dalam artian lé geutanyoe memang ka tapiyueb beuet nyang ya deungoe. Ya geutanyoe. Watèe tapeugah tapiyueb, meuninggai teuh. Meuninggai teungoh masa Nabi Yub, gohlom trok masa jak lom. Sedangkan beuet han geubi miyueb-miyueb. Seulama mantong tabeuet lé geutanyoe, tujuan tabeuet untuk ngat jeuet teuntang aturan-aturan Allah, wasiat-wasiat Rasulullah. "Man kharaja ila thalabil ilmi kana kal mujahidin." Nah, keujeuet ureuëng jak beuet nyoe di Nyoe entah padum boh gampông nyang taslim keunoe. Nyoe, oh, kabeh jauh. Padum boh gampông na nyoe nyan. Lhèe boh, nyoe lhèe boh gampông dunoe ureueng nyan. Nyan, ni lagèe arwah. Alasan maté-maté. Ha, tidak jak lah, ujeuen lah, macam lah. Hana apa-apa asai. Pakon, jak beuet jak muprang, oh, soe ka galak that meudeh. Jak beuet, jak muprang, soe peugah, Nabi nyang peugah. "Man kharaja ila thalabil ilmi kana kal mujahidin." Nyan keujeuet rayeuk that godaan. Peue nyang maté, maté jahé udeb ileumèe. Teungoh tabeuet-beuet meuninggai, nyan nilai maté tanyoe teungoh tabeuet, kal mujahidin. Lagèe maté ureueng teungoh geumuprang geubela agama Allah, geutreun dalam seuet prang. Man meunyoe teukeudi nilai geutanyoe mujahidin, kiban nilai ureueng maté dalam keuadaan mujahidin? "Wa iza mata, mata syahida," kata Rasulullah. Kalau kalian mati, abéh nyawöng teungoh tabeuet, abéh nyawöng teungoh taseumeubeuet, mata syahida. Mati gata, walaupun hana rôh darah, kon lagèe ureueng muprang ngon seunjata, maka Allah neubalah keumatian geutanyoe, nilai mati tanyoe adalah syahid. "Man mata syahida," barang sapeue mantong nyang maté gobnyan syahid, "dakhalal jannah bila hisabin." Tamong syeuruga hana geupareksa. Uroe kiamat geucok lé malaikat langsong tamong dalam syeuruga. Pakon hana geupareksa? Kareuna ureueng syahid ureueng geupeuampon desya lé Allah. Nyang geupareksa uroe kiamat desya. Meunyo ka geujamin lé Allah Taala bebas huköm, bebas desya, hana desya, hana payah pareksa. Nah, keujeuet brat peue nyang keunoe. Tameuseuleuh ah, tanyoe ma ngon yah, tapeubloe peue nyang na, taindah ngon dayah, tiga trok rumoh tiga ngon awai indah. Tahu ya, tanyoe rot jalan lé, di woe jih rot jalan beutôi. Nah, tanyoe tawoe ngon ikan ini jiwoe ngon Honda, bagah trok jih, gohlom tapeugah pintoe kana ureueng bak nyoe. Nah, lagèe ka boh anemia. Pakon, meusoe-soe teungku ék dan ya. Meusoe-soe ék peuikot majlis taklim. Makanya Nabi neupeugah, "Kun aliman," beujeuet gata, hai hamba Allah, umat lôn, beujeuet gata mandum keu ureueng nyang alim. Artinya tapeurunoe gob. Walaupun droe teuh hana tapeubuet mandum. Beda tanyoe deungon Nabi. Beda tanyoe deungon para sahabat-sahabat. Karena masa berbeda. Kekuatan han sama. "Wa illam takun aliman, kun muta'alliman." Man meunyo gata hana malem, pagi ngon Rasulullah meunyo kamoe hana malem pagi. "Wa illam takun aliman, kun muta'alliman." Meunyo gata hai di malem, purôh droe hai syaram dua lam kawan ureueng mita malem. Ureueng jak ék beuet. Hana geupeugah padum. Meunyo geutanyoe umat Nabi Muhammad, inong agam wajéb jak beuet, leubeh-leubeh jak beuet nyoe wajéb. Peurintah kun, jadilah, maulah engkau itu orang-orang yang termasuk menjalani perintah Allah, yaitu bék maté kecuali dalam Islam, perintah Allah. Meunyo memang hana malem, ya beuet. Beuet sabe-sabe, sampai pajan ya beuet, sampai jeuet. Man pajan jeuet, hana neupeujak. Ka hék peujak nyang hai jeuet, jak lom. Man pajan habéh, maté. Biarlah kematian yang menghentikan langkah tanyoe bak teumpat beuet. Bèk gara-gara lahé cucoe na jadi jak beuet. Bèk gara-gara han sép alasan. Geutanyoe tapiôh bak majlis, nyoe dosa teuh. Karena jak beuet nyoe peurintah wajéb. Oh, ilôn hai, lôn jak beuet tapi ibadah, lôn ka sakét mungkin. Hai memang teungoh sakét, teukadang meuhilah gaki, han jeuet tajak, atau jak intan, atau jak ba. Nyang kiban cara? Kun sami'an. Jadilah engkau itu orang yang mendengarkan ilmu agama. Kiban cara deungoe ileumèe? Nyoe lagèe nyoe cara, nyoe tanyoe nyoe ureueng deungoe, nyoe kon ureueng beuet, kitab dan. Nyang geukheun ureueng jak beuet na kitab, na keuthée, na buku. Ha, duek dikeue gurèe, sama kitab. Teungku geubaca, tanyoe tasimak, nyang han jeuet tatanyong. Nyoe tanyoe sami'an. Sami'an na dua macam. Na sami' secara hakiki, na sami' secara majazi. Sami' secara hakiki nyoe lagèe geutanyoe, deungoe langsong, nyoe geukheun talaki. Mendengar dengan telinga, melihat dengan mata secara langsung. Na deungoe, kon deungoe langsong. Tadeungoe lé geutanyoe melalui siaran-siaran. Artinya ngon su mi, han trok tajak keunoe, tapi tanyoe deuh tadeungoe su, tapeungoe su beuet nyan. Su ileumèe nyang ureueng seumeubeuet nyan tasimak, tatkala tadeungoe melalui radio, tadeungoe melalui HP, melalui media-media lagèe laén nyoe. Tanyoe nyang na HP, nyang na Facebook, putra rugoe that. Padum teuma nyang ka rugoe nyan, tintan rugoe, peue laén ék agoe talhôk sabe. Tiep malam beuet cok HP tanyoe peudeh kamera, ha, siaran langsung. Tanyong lé ureueng man, tiep beuet geupeuleumah-leumah bak gob, ngon jeuet lé gob lam gampông nyoe mantong na beuet. Ka mangat dah tajaweueb. Jak beuet peuleumah-peuleumah bak gob, di gob nyan geupeuyak geutanyoe peuleumah. Nyan ada dosa salah pilih. Até awaknyan peuleumah na, keu takheun teumpu nyang kon-kon di peuleumah. Sama dengan tanyoe na modal leubeh, ta-infak kuota geutanyoe. Ta-infak paket geutanyoe untuk udeb beuet. Mah hana ureueng simak, hinoe an mata, siblah bijeuet, nyan pih kalau beutôi udeb mata nyan kadang pih buta. Hai beudua pih lé moh budak dia je pih luwa. Na nyan mata nyang sineuk nyan kan mata bibi ya. Na nyan mata sineuk, penting na ureueng ék beuet sidroe. Ngon HP geutanyoe, man satu palang geutanyoe jak u meuseujid. Oh, ha. Tengok dah ujian tajak, pat hai satu palang awak tu lam keulumbu. Ideh Ibrahim lam keulumbu deh. Tanyong ka trok keulumbu. Hana meulayeue gohlom. Meunyoe memang tanyoe halangan hati tajak, maka barôh geutanyoe ureueng deungoe ileumèe agama. Tadeungoe haba ulama, tadeungoe haba ureueng nyang ka jak deungoe haba ulama. Nyoe tanyoe na tajak beuet, tiep malam kadang na tabeuet, putra nyang ka jeuet tapeurunoe keu gob kareuna lé syedara tanyoe hana geujak. Alasan sakét, keumeuseu macam lah. Oh, hana di. Putra hana, han deuh tadeungoe lé tanyoe ka keulok. Tamong keurabe lam punyueng droe. Hana teubiet-teubiet lé. Adakala lé geutanyoe kon kareuna keulok, han sép paket. Taneuk deungoe han sép paket. Taneuk deungoe hana udeb mi. Ya, meunan. Na, bukon halangan dari tangan, geutanyoe han jeuet tadeungoe. Han trok lé ureueng deungoe. Hana teumpat deungoe piléh. Adakah tanyoe hana rôh saho lé? Nabi neupeugah, geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, meunyoe kamoe hana meurumpok jak ék beuet sabe beuki, jadilah kamu orang yang mendengarkan yang dibicarakan oleh orang-orang yang telah belajar." Nyan hana hak dawa anu, meureuek kita nyang tadeungoe lam agam. Lagèe ka geupeugah nan ju. Akhé nama ka beutôi, nyan aku tatanyong lom. Mai Rasul, meunyoe kamoe hana teumpat jak deungoe beuki, wa illam takun sami'an, Fakun muhibban. Meunyoe gata até tadeungoe, han trok tajak, hana ngon tajak, hana soe tajak, ataupun jiôh teumpat, hai syedara meutuwah, neupeugah lé Nabi, fakun muhibban. Jadilah kamu orang yang sayang kepada orang yang mengajar, belajar, mendengar ilmu agama. Barô tanyoe ureuëng sayang ureuëng seumeubeuet. Kiban cara tasayang? Lé gurée tanyoe keunan seumeubeuet, geutanyoe tanya ék beuet hase. Mungkin hai tanyoe ureuëng gampông. Ha, uroe taseumula. Ada kala lé geutanyoe na cara, nyan hana geutanyoe rayeuk masalah seulaku tanyoe ureuëng gampông. Tapi di gurée tanyoe keunan seumeubeuet. Nyang jeuet keu masalah hana ngon geujak. Nyang na tanyoe saja teuh Honda. Jok Honda nyan. Ka hana tajok tapi-tapi jok di anon neujak, rupanya seumeubeuet. Man, hana neujak gohlom, hana ngon lôn jak Honda, hana lôn tuho lé, ho ka imi lé awaknyan, oh hana beuet, neupakè Honda lôn pat. Meunyoe tanyoe hana peureulée Honda, tapi meunyoe tajok keu geutanyoe, tanyoe pih peureulée, oh ya intat ya. Ada kali beuet tatunggu neutelepon. Ataupun tanyoe intat ureuëng laén, nyang geukheun muhibban. Na ureuëng keuneuk jak beuet, hana ngon geujak, taintat ya. Taleueng tika, tajok ie. Keu soe tajok ie? Keu ureuëng seumeubeuet, keu ureuëng beuet. Ie peue tajok? Peue nyang na mudah? Maka peue tajok ie keu ureuëng nyan? Nyan na galak. Pahala jok ie keu ureuëng beuet beda ngon taintat ie keu ureuëng mula. Péng dikit satu ureuëng. Beda taintat kupi ngon awak duek bak jameun jaga. Keucuali lé ureuëng duek bak jameun jaga nyan geubeuet cit. Beuet peue? Geudeungoe beuet di geuhnyan di bak jameun jaga. Ma peugah geujak u meuseujid, teungoh geujaga jameun jaga. Hai na mantong jambo jaga. Jambo bleuet. Geuduek inan geudeungoe. Geujaga gampông. Tajok ie, tajok makanan keu ureuëng nyang jak beuet, keu ureuëng seumeubeuet. Nyan kiban pahala. Nabi neupeugah, "Man tasaddaqa ala talibil ilmi, ka'an bana Ka'bata sab'ina marratan." Beurangkasoe mantong nyang tem meuseudeukah ie, nyang na tanyoe ie tok saboh glah, ie nyang na saboh teugok. Ie putéh kon ie mangat, kon ie mamèh, nyang na ie saboh teugok. Tajok ie nyan, tajok keu ureuëng nyang jak beuet. Na aneuk miet geutanyoe jiwoe jak beuet. Grah hai mak neubi ie dua neuk. Jih ureuëng jak beuet. Adak tiga neuk teutajok, tapi dan nyan, nyan jih ureuëng woe jak muprang, ureuëng woe jak beuet. Ataupun tajok ie dua neuk, aneuk jak beuet. Ipeugah mak lôn woe beuet lé beuh, gét, nyan pat ie neuk kamé. Kok grah-grah di balée treuk. Ka tameuseudeukah, ijép hana ijép, hom, kok jih ka tameuseudeukah. Nyan ka'an bana Ka'bata sab'ina marratan. Lagée hi nan dudoe pahala, saboh teugok kon saboh glah. Nyata saboh glah kadang na lhée boh teugok. Saboh teugok tajok ie keu ureuëng jak beuet, ikhlas. Kiban cara jok? Imanan wahtisaban. Karena perintah Allah, karena perintah Nabi, karena geutanyoe mengharapkan balasan Allah. Imanan, artinya karena lagée nyan perintah, tameuiman lé geutanyoe, tapeubuet treuk, wahtisaban, mengharapkan ridha Allah. Artinya kon karena peue laén, wahtisaban, tanpa perhitungan, memang tabi lé geutanyoe mengharap perhitungan daripada Allah. Ikhlas geutanyoe. Ka'an bana Ka'bata sab'ina marratan. Nyan pahala jih lagée ka tapeugöt Ka'bah 70 goe. Pane na cerita peugöt-peugöt Ka'bah? Ka na jipeugöt Ka'bah nyang lagée lheueh-lheueh jih peugöt jih, tapi Ka'bah na lheueh-lheueh lé. Putra nyang na nyang bak Ka'bah, nyang na gantoe-gantoe ija. Nyang ija Ka'bah, ija itam nyan sithon sigoe gantoe. Teukeudi na péng keudeh gantoe, hai bi gantoe bak geutanyoe, gantoe keudroe awaknyan. Man pajan geutanyoe tareumpok pahala untuk tapeulibat Ka'bah, nyan Ka'bah nyan kon lambang pura-pura. Bangunan pertama nyang na lam donya Ka'bah. Masjid pertama nyang na lam donya, nyang keuh Masjidil Aqsa. Masjid kedua baru Masjidil Haram. Bangunan phon Ka'bah. Batée lam syeuruga neupeutrön lé Jibril, geujok bak Nabi Adam, geuyue peuduek. Maka geupeuduek keudroe lé Jibril. Jibril nyan kon tugaih peuduek, tugaih peutrön. Laén-laén tugaih. Ha, neupeugah lé Nabi Adam, "Hadza Ka'bah." Nyoe Ka'bah. Nyan kan batée nyoe. Peue tugaih Nabi Adam? Geujaga-jaga batée nyan bak ijok-ijok. Artinya, mandum nabi na geupeugöt Ka'bah. Meubeuntuk Ka'bah peuet sagoe lagée uroe nyoe, nyan bak masa Nabi Allah Ibrahim. Nyan beuntuk. Ha, bacut, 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 bacut. Mandum nabi, mandum rasul na geupeugöt ata nyan. Na neubangun. Nyang ka neupeugah dubna le pahala. Ka hana neupeugah pahala. Pagi mai tanyoe hana rupa pahala nyan. Allah Taala di, di meuteugah dunia beuet. Nabi siapa kiri. Tanyoe hati saja. Na ié tanyoe saboh jari. Jok. Malam beuet jok. Ié jok. Nyang tanyoe teungoh dai beuet. Jok ié aqua glah. Aqua, aqua 500 nyan. Tapi jih ié meudua boh. Keudroe saboh, ureueng laén saboh. Lé ureueng laén, teumé dua boh sit, keudroe saboh, keu gob saboh. Meuleubeh dari ié bagi, hana bubu. Sabab dak niet na. Nyang bèk nyoe sampai kumé droe, kumé di jih. Kalau pun droe keunoe teungku untuk keujeuet ié, bèk pun lagi. Nyan hana pengembangan nyang beuet na perubahan dah. Nyoe meusti lagèe malam nyoe. Alangkah mulianya, jai that pahala. Ureueng nyang ka teujiji-jiji ié bunoe saboh ka teuseupok. Oh, mana muda teupeu taba. Jadi ureueng kriet di meunan, wah, teulah dulu. Kriet, oh, ngun, tinggi, teupeu lah. Tapi tanyoe teulah. Nyang kalau uroe kiamat ka teulah. Pagi keu uroe kiamat. Pagi ka mati, berat teulah. Nyang neutham lé Nabi, "Walam takun khamisan." Janganlah engkau itu termasuk kelompok yang kelima. Wa anta halik. Kalau kamu termasuk orang yang kelima, maka kamu itu akan masuk neraka. Teuh kelompok yang kelima, malém that, ya beuet han, ya deungoe that, gob binéh jak, that tham lé binéh. Peunyakét. Jeuet keu peunyakét agama, nyan binasa. Kiban makna halik, na makna halik teubiet lam donya, na'udzubillah. Meunyoe biet ka rôh tapeuhareuem beuet, nyan tanyoe ka tapeuhareuem Islam ateueh tuboh teuh. Hana kuliah lé, beusumpah beulilah hana kuliah. Ka ada nyang meusumpah bak ateueh nan buet, na'udzubillah min dzalik. Bangai ka lôn hana kuliah lé. Bangai ka jak awak kah. Bah bangai lôn. Bah desya lôn. Peue hana buet daya bah, bah. Dan roka ubah dengan Allah. Maka, lôn ucap terima kasih kepada mandum panitia, kepada mandum para pemuda nyang ka na udeb beuet, nyang ka na santôn aneuk-aneuk geutanyoe malam nyoe, aneuk-aneuk yatim, air mata Rasulullah, intan berlian dan permata nyang ka geujok lé Allah kepada ureueng nyang beutôi-beutôi kaya. Teuh ureueng kaya, ureueng paleng kaya dalam dunia, artinya termasuk dia orang paling kaya, adalah orang-orang yang banyak anak yatim di rumahnya, tetapi orang yang ada dalam rumah itu mau memuliakan anak yatim. Droeneuh mak-mak aneuk yatim, bèk weueh-weueh. Bèk susah-susah. Ureueng kaya droeneuh susah. Dan nyang ka jeuet keu aneuk yatim, droe-droe na adik-adik nyang ka yatim, nyang ka tateupeue droe di tanyoe yatim. Hana cit lagèe nyang cék-cék nyoe. Nyang hana jiteupeue aneuk yatim, nyang ka keunong, ka keunong bunoe. Dan nyang ho ayah tanyoe na geuwoe, ka geujak beuet. Pakat beuet cukup that-that. Pajan meuwoe, até ka malém ka teuwoe. Ka beuet yakin beuet, ijok Quran beuet lé. Lé beuet na padub ka trok beuet. Ka beuet beujai. Sampai deungon ia Quran, jaga deungon ia deungon. Hana geuwoe ayah lôn lom. Ka lheueh geuwoe bunoe nyan. Mai kah deungon, sayang hana geuwoe, hana geuwoe. Teungoh geuwoe lom. Ka beuet lom beuet, ideungon lom. Nyan jih hana geuwoe. Nyoe geutanyoe nyang ka tateupeue droe yatim, tak perlu gundah. Rasulullah juga yatim. Aneuk yatim nyan aneuk nyan hebat. Inong dan agam, mereka itu punya